قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. Dan barang siapa yang Allah sesatkan dia, maka tidak ada baginya sesuatu penolong, dan tidak ada baginya sesuatu penolong sesudah disesatkan oleh Allah. Dan kamu melihat orang-orang yang zalim itu tatkala mereka melihat siksa neraka, mereka berkata, apakah masih ada kepada mereka tempat kembali ke dunia daripada jalan. Subhanallah al-Azim. Kita telah mempelajari tentang beberapa sifat orang-orang yang merupakan ahli syurga. Di antaranya firman Allah Subhanahu wa ta'ala: "Walladzina idza asabahum al-baghyu hum yantasirun." Orang-orang yang apabila ditimpa atas mereka itu, menimpa atas mereka itu oleh kezaliman, mereka membela diri atau mempertahankan diri. Ayat ini menjelaskan tentang hubungan orang yang beriman, orang Islam dengan orang lain. Kadang-kadang ditimpa oleh kezaliman yang dilakukan oleh orang-orang musyrikin. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, orang musyrikin melakukan kezaliman kepada Rasulullah SAW dan para sahabat, dan menyakiti mereka dan mengusir, menghalau mereka daripada tanah suci Mekah. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala mengizinkan mereka untuk keluar, berhijrah, memberikan tempat yang baik di atas muka bumi, iaitu di Madinah. Kemudian memberi pertolongan kepada mereka di atas menghadapi orang-orang yang pernah menzalimi mereka. Allah berfirman dalam surah Al-Hajj ayat 39 sampai kepada ayat 41: "Udzina lilladzina yuqataluna bi'annahum zulimu wa inna Allaha 'ala nasrihim laqadir alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin." Diizinkan kepada orang-orang yang diperangi bahwasanya mereka dizalimi, sesungguhnya Allah Maha berkuasa untuk memberikan pertolongan kepada mereka. Orang yang kena nayah ini akan dapat pertolongan Allah. Orang yang diizinkan berperang yang telah dizalimi, ya Allah akan tolong oleh itu. Di antara sesuatu penganiayaan yang menimpa mereka, alladzina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, orang-orang yang diusir keluar daripada negara mereka, daripada rumah mereka tanpa kebenaran. Dan ayat ini bukan sahaja khusus kepada orang muslimin yang dizalimi oleh orang-orang musyrikin Mekah, tetapi ia merangkumi setiap orang yang dizalimi. Allah Subhanahu wa ta'ala akan menolong orang yang dianiayai itu, walaupun orang yang kena aniaya itu orang bukan Islam. Dan ayat ini juga menceritakan tentang wujudnya sifat melaksanakan perintah, melaksanakan yang ma'ruf, yang baik, dan melarang daripada munkar, dan melaksanakan hukum hakam yang berkaitan dengan hukum had yang dikenalkan kepada orang-orang yang melakukan penganiayaan. Contohnya, apabila orang itu kena bunuh, maka dibunuh belah. Kenapa? Karena Allah menyatakan yang tasirun, mereka mempertahankan diri. Lalu mereka tak mau bunuh belah, mereka dibenarkan untuk mengambil diat dan dia rugi dan sebagainya. Yang dibincangkan dalam kitab-kitab fiqh dalam bab
hukuman terhadap penjenayah. Ada disyariatkan sedemikian karena untuk mempertahankan kemuliaan seseorang, untuk mengelak dan menolak kehinaan dan cercaan, untuk menjadi seseorang itu menjadi mulia dengan kekuatan yang Allah berikan dan Allah pertahankan dia. Jadi di antara pengajaran yang diambil dari ayat ini, orang yang mukmin itu boleh mempertahankan dirinya apabila ditimpa kezaliman, sebagaimana Nabi SAW dengan para sahabat mempertahankan diri dalam peperangan Badar ketika berperang dengan orang yang melakukan penganiayaan terhadap mereka ketika nak membunuh Nabi SAW dan ketika mengusir mereka keluar daripada tanah suci Mekah. Dan ayat itu merangkumi semua orang yang kena naya. Dan ayat itu, daripada ayat itu diambil salah satunya ialah hukum membalas apa yang dilakukan, kejahatan yang dilakukan oleh orang lain. Seseorang terlukakan pada diri dia boleh membalas dengan hukuman daripada pihak yang berkuasa terhadap orang yang telah melukakan dirinya dengan dilukakan balas tempat yang sama yang dia lakukan terhadap orang yang kena naya tadi. Seseorang itu keluarga ataupun keluarga dia dibunuh, maka dia boleh memberikan suatu saranan kepada pihak yang bertanggungjawab untuk membunuh balas orang yang telah membunuh orang, sebagaimana yang dibincangkan dalam kitab hukuman-hukuman terhadap penjenayah, Kitabul Jinayat, yang disebut di akhir kitab-kitab fiqh. Itu di antara pengajaran yang diambil dari ayat yang kita pelajari pada ayat 39 surah ini. InsyaAllah besok kita sambung lagi, iaitu berkenaan dengan sambungan kepada pengajaran yang disebut oleh ulama daripada sekumpulan ayat yang kita bicarakan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.